Tibiyag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam! Hit ita, at to'y timay sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala Tibiyag! Nga lamangan kayo, numalpas kayo amangan, aginaw kayo ha. Gaputa talaga na bambanogak anapan nakitagad. Ay, Wala na. kat tinalay nga amayo, sa dino ti ayan na. Agday di balay dangkal ni store nanang. Anya ti aramiden na ijay. Agay ayam da iti Ches. Anya, di pa ilay may kumamot nagluto, tawan lang arudin ti aramiden na. Way nga rod anang. Da kami ka ni ading kat napan kami ijachendaan. Naglako kami itinatang ni Nana Petra. O di anda kwartami. Adan tubalon mi intun Lunes. Kasta, birhin niya anak ko. Nasaysay hatin no, nasalukag kayong agkabsat. Tulungan nyo ti bagbagyo. Tano di kay aggunay, ay sos, awan balon nyo ang mapandagadal. Apay ti tatang da junjun kan Rico. At damot trabaho da. Amo yung mutunte amayo asadot. Iso ada kayo, di kay agsadsadot ha? Agsalukag kayo, tapno di kay maawanan. Wala na. Alamangan kayon. Saan yun ngurahin tayo amayo asadot? Ibusin nyo kit din deta si daan. Makamunto na agluto iti si Dana. Tagungguna na. Sadot mo't nga men. Oh, at titangdan mo naglaba, Marcelina. Agyaman na ka. Ayaban kan tumanan no adda ipalabak. Ay na, agyaman nak Susana. Alakot. Ikatang kumutlangan dito istor mo ato itangdan mo kanyak. Ay kat sige Ikanak man lay titalong itlog ditan. Inam abukol alongganisa ken gatas. Ala, mabait lang. Itlog. Si daan mi inton madamdam dayta. Sasagday sa kami ititlog Kun sagdudwa kami mo itilongganisa. Ne, upat kayo mat. Rumba nga upat nga itlog kanuwalo alongganisa. Da kami lang kadagiti anak ko tiyak sida. Puwiran ni Ricardo. Ne, apay ngay adi mo ilakam ti asawam. Ay, makamon iti kanan na. No kayat na tiyak sida, di gumatang mo titi sida na. Anya? Ne. Ayan ti makan, berhin niya. Awanan na tatang. Inibos men. Kat no nagpasit nga min dya impaluto ni Nanang. Anya? Apa di dak imbat yan? Kuna ni Nanang, makaammo kayo kanon nga agluto iti kanin nyo. Ay nagalasan ti ugali yo. Bagbagi ulat pampanunutan yo. Kastala ti biyaga tatang. Tinasalukag mangan. Tisadot agbiseng. Anya ti ko naman? Hoy! Naglaingan nga uming. Tasong basong batan naktayan. Agluto ak manlangan iti kanak. Ay nawon maray. Dayta ti parikot ni Marcelina iti asawa na. Ta sobra asadot. Kakaasin ni Marcelina nga agsalsalukag tapno sa andang agbisain. Ngam ti asawa na, ay, agtugtugaw latan. Kastala ti biyag Hay, no kasta ti asawa, ay papanawag laangan Isupay apakpakanak, imbes nga iso timangpakan kanya. Ngam isukit den ti pakpakanak. Kastala ti biyag nga rod, Mari Susana. Adda sadot nga asawa. Adamot na salukag. Sika nga'y maray, nasalukag ka din nila kay ma. Aywan permi Uray nila kay ko Iso talaga asa anak nga agparikaw. Adda nga agpaiso da ito istor ko. Nga manulaang mat nga iti maganganan siyak dito Sana bali tanagagat ti asawam. Ayun, amare. Gaputa nagagat, adda nang irekomendakan ko nga agtrabaho iti maysa nga opisina. Nga uray ti trabaho na kat janitor laang. Mayat day tatrabaho. Ited na pa iti amin asweldo na. Iso ang makaiduli nakmat iti uray basay. Aywan amare. Kastala ti biyag. Masapul nga agidulin kamot Tapno addan to ka utem no talaga nga agkasapulan ka. O sige, mangan tayo, Junjon, Virginia. Pag isula ka da tayo at alo, to'y linutok. Saan ka diya karaman ni tatang? Saan Junjun? Iso amangan ka din. Ay, darasan nyo kit diti mangan. Amangan no agawin ni tatang yun, ita kaninyo.
Sa dino nga min tinapanan na. Kas iti sigud At damanin iti ayan ti kumpari na apo mapalot. Day talatan makikakaarubat yar aramiden na. Nasayaat. Makita yo, ti kasta nga aramid na. Tapno diyo ko na ngayon imutak ti amayaw. Ay, kas makita yo mat anak ko. Saan nga agsapul iti panggadan na? O kat, kasanong tayo nga rod ngay? Ti busbusin nyo ngay iti pagadalan, kasanaw. Inak makilakla ko iti tsindaan. Oray siya. Iso nga rod ako nakada kayo nga agagawa kayo. Takas tamot nga rod ti amayo asadot. Ay na, namang namnama kayo kan kwa na, ay awan agbisin kayo anak ko. Nalamangan kayo. Ne. Apayasan kaya nagluto, Marcelina? Hawan ti mailuto. Anya? Ay no kayat mo ti agluto, di kita no adda mailuto dita. Adda ka di bagas? Ay kita ano adda. Kita man iti pagbagasan. Salbag. Marcelina! Oh, Awan mo't karga to'y pagbagasan! ay kat parikot mo dayta. Apay nga ngawan karga to'y pagbagasan! Ay sus, damagam di tabagin ari kar daw. Salbag ti kastoy abiyag! Kanayon nga agbisin da tao Oy, Ricardo! Amom ti agsaw iti kasta, ngem awan mo't mayawat mo kanyak ngay gatang iti kanam. Tapno di ka agbisen. Ha? Ha! Ay na, baka mo ka iti kanam, Ricardo. Tangay di ka mo't agagawa, di agbisin ka dita. Nagadukat nga amo yun? Pumanaw kayo dito balay ko! Awan pa'y serserbiyo at tao mat! Naaha! Tanya ti kayat mo asawan, Ricardo, ha? Apay, asino kami iti biyag mo? Da kami ti mangpakankan ka, gaputag nanaad kami dito balay mo, kasta! Awan nga rod ti panggadak! Pwes, manipudita, pumanaw kami dito balay mo! Nagsakit ti panagsasaom, ha? Pagkarit mo na iti balay mo? O sige! Pumanaw kami dito balay mo! Nay, anya dayta Marcelina. Talaga ka di nga agabang kayon dito'y bakante a kwarto dito'y balay me. Wen aso sana, kayat ko dito apagyanan mi, ta saan mo't unay anailot. Hay, Panawan min tinalay nga asawak. Ha? Lamutin na, adi balay na. anya! Si kakit di man. Apay ka di ay adi kay agkin na awatan iti asawam. Sadot nga rod mare. Dila agkulkul dit iti rabi iti pagalistuan na. Saan abali ata kayat mo mati makulkul dit. Saan lang? Anya ti ganas mo nga iti kasta klase ti asawa, alaman. Ay, sabagay. Alo ka din amare, pangasim. Tadi mo ikadakkel ti abang mi. Wun, saan? Manulaang mat ngay ti abang na dayta. 1.5 laeng iti may sa bulan. O sige mare, ay na, agyaman na ka. Adayin to ni Nana Petra anatang nanang, si daan tayo kano. Ken, di matang kami matan kinimanang Virginia iti kagudwat kilo agalunggong. Ipaksiw yun nanang. Ay, katuan anak ko. Ay, imbag kayo pa'y. Ngamjay amayo, ay, jak amo. Sana bali at pinanawan tayo matan. Ala, tagluto ak nga ruden, tapno makapangantayon. Tani, nabannoga ka talaga, napan nakiraap. Siya kung tiagluto nanang. Ala, aginana kayon, taayaban kayon to na nakaluto Tulungan kan manang. Tapno mabibiit. O sige. Win mani Anjay, talaga a pinanawan ni da Marcelina ti asawa na. Kat agab-abang dan dito'y balay ko. Sadot nga may. Aya, kat no nakitak ni Ricardo akadwa na ni Douglas. Mapandan sa makikarpentero. Talaga? When might? Imbag man tay nayaban ni Manong Douglas, kat ado ti kontrata na daychay, agsasarunupay. When might mare? Nasaya at nga rod ano kasta. Awan no saan nga agtrabaho ay talagang agbisay. Sige, trabaho ito. Nay, nagagit kamot gayam nagtrabaho, Ricardo. Wen Mang Douglas. Naamiris ko naragragsak ti pamilya no nasalaw kaga. Ay katuan
Gusto takunam. Naragsak ti pamilya tinasalukag nga ama. Iso ang manipod ita, ha? Naggagayt ako, Mang Douglas. Ket pangasyo ko ma, ha? Alaan daklat ako mga agtrabaho. No kasta nga da kontrata yo. Mangnamnama ka, Ricardo. Basta nagagat ka. Sikalat ti kadwa kadagiti kontrata. Aday ta. Adon tinagat-gatang ko nga basto dito'y balay. Dilata, noodles, bagas, ken at dapay nagatang ko at talo ka ba na bagas? Kompleton. Maragsakan laki din ni Marcelina no makita na. Agawid ka ni Jebalay, Marcelina. Nagbalbaliw akon. Diretso itan ti trabaho. Anya? Ibunag yun dagiti gargarityo. Tagsubli kayo ni Jebalay. Naamiris ko ang naragragsak gayam ti pamilya no kumpleto tayo. Ket manipod ita, agsalukag akon. Ikarim day ta, ha? Wen, ikarik Marcelina. O sige. Agsubli kami di balay. Katong palam ti karim, ha? Nanang! Nagadumat ng tinoodles kada dilata dito kusina. Ken, at dapay talo ka ba na bagas? Di ta agbisinan. Saan la day ta? Ado pa'y tigatas, kape, ken asukar. Tigatas, para kada kayo anak ko. Ha? Ti kape, para kada kami kininanang yo. Oh? Rumbar kami ita kininanang yo. Tayong kami man makichinda iti naimas asidaan tayo. Takayat ko, naragsak tayo ang hagsasango. Lakay. Saan matkat anas kan anaimas ti si datayo tapno naragsak tayong agsasango. Wen, amok day ta, bakit? Kakaiso na nga dakortak. Di agsida tayo may iti naimas. Sige, tatang! In kayo nga roden makichenda, tatang. Ay na. Ricardo, agyaman na ka. Agyaman na ka nalawlawagan mo't langan tapanunot mo. Kuna ni Mang Douglas, naragsak ti pamilya, tinasalukag nga asawa. Kat mamatiak iti dayta. Iso ang nagbalbaliw akon. Nasalukag ak itan, tapno ditay agbisin. Ditan gagayem, tinagibusan ti tampok ita nga istorya, anaadaw iti pagsasao ako nana. Naragsak ti pamilya, tinasalukag nga asawa. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken itimat direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itingkay panang tarabay.